Cwestiwn, lle mae Duw yn byw? Ateb, 1. Mae Duw yn byw mewn golau na all dyn fod yn agos ato, 1 Tymotheus 6:16 munud. Ef yw'r unig sydd byth yn marw, nid yw unrhyw un wedi'i weld. Job dywed nad yw hyd yn oed pan symudir ymlaen, yn ôl, na ochr i ochr, y gellir ei weld, Job 9:11 munud, 23:2 munud. Yn Etodus, dywedir nad oes neb yn gallu gweld ei wyneb a byw, Etodus 33:20 munud. Dim ond Iesu Grist yw wedi'i ddangos, Ioan 1:18 munud. Hebreaid 11:27 munud. Gyda ffydd, gadawodd Efipte, heb ofni dicter y brenin. 2. Mae Duw yn byw yn y nef, y trydydd nef, Hebreaid 9:24 munud. Pa laeth i'r paradwys, 2 Corinthiaid 2 munud wedi 12 o'r gloch. Mae'r nef yn ei orsedd, y ddeiar yn eisiau law. 3. Mae Duw dros yr holl ser, Esaias 14:13 munud. 4. Mae Duw yn y lle uchaf, gogoniant iddo, heddwch yw bobl Luca 2:14 munud. 5. Mae Duw yn y nef, edrychaf at yr arglwydd yn y nef, Psalm 123, 1. Mynegiad ein tad yn y nef, Mathew 6:9 munud. 6. Duw yw'r ysbryd yn bresennol ym mhobman, Psalm 139, 7-8. 7. Duw nid yw wedi'i gyfyngu gan amser na lle, mae'n llenwi'r byd, Jeremia 23:23 munud negyddol 2.